Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Rohingya báiyain ókkol, ehón añára Rohingya koumor uore háñtat faní uiththé, héçe bútore aró hudún dhoóñr dhoóñr perecani hañdót loó forer. Hañdót loó foredde héçe bútore báiyain ókkol bicí bicí dhoóñr dhoóñr perecani ókkol hañdót loó forer. Héçe bútore añárar Háfez Ataulla cáb Abu Ammar Jununire Bangladecót hókumote dóri felaiyé. Dóri felaiyé dé híyanor mazé óite fare mumkin háir asé. Allar hókumor baáre honókkan sis ói nofaré, noó óibou yó. Allar hókumor baáre uggúa dúil foijjonto loori nofaré. Toi híyanolla bóli héndilla, zetodilla añárar Abu Ammar Jununire dóri felaiyé. Dóri felailé baade yó honódin yián noóibo dé Rohingya ARSAr manúic asé beggúnoré dóri fari felaiyé dé héndilla noó. Onoráttu sinta gorá foribó, onoráttu sinta uán gorá foribó. Abu Ammar Jununiye galottú kini olaiyé, híbaye hora maijjar mazé oñl uggúare eéngorí diyé. Ér bútore híbaye icára di baade yó zudi añára nobuzídde óile, baade nizor gale yó hoiyé, nizor gale hoiyé dé hotá iín onoráttun dilor mazé, demakor mazé mahsús gorá foribó. Rohingya koum, onorá gom táikko. Rohingya koum, Bangladecór fafilikolla, Bangladecór hókumotolla onorá dua goijjó. Añára dec faiyum. Añára Rohingya koume dec faiyum. Héen hoói buijjó loggúare endilla gorí di táikke. Onorá toó zodi buzí nofaródde óile, ar onoráre buzáibolla honó kessú nái. Hétolla hoóidde, ehónor thaim soledde ibár mazé Bangladecór Dhaktor Muhammod Yunus ibáre becá becí maincé, tarár koumor bútottúno kessú maincé lan tán gorér. Añárattún, añárar koumor bútottúno kessú obuz manúic ókkole lan tán gorér. Hétolla taráre hédayot douk, héndilla lan tán gorón gom noó. Bangladecór hókumotor felainor mazé zendilla asé, héndilla ba, híyar baáre ói nofaribó. Ekkán hotá bos afsús lagedde añárar uggúa, ettór uggúa lidaroré hora mariyaré adalotot tuledde, ikká goredde, rosíle bañdíyaré, híyan ekkána gorí bicí afsús laiggé, bicí duk laiggé, bicí sukóttu faní zaiyé. O hotá báfa foredde báiyain ókkol, bóinain ókkol, Rohingya koumor zedún Rohingya koum ókkol así, ziíne néki uldha hodún siyasí mabelar mazé ar motton Neseleng, Tungking, Rezauddin, zetodilla Beharuddin ókkol asé, itará hodún ham gorédde iín bicí boddac gorá nozar. Bicí boddac nuaiyér, mor báiyain ókkol. Onoráttun elóm no tákile hélom estemal gorá foribó. Duniya yián, yiánor mazé becaddiya sofor gorá foribó. Añára de zindikir mazé honódin ettefak ói nofaríyum. Ze honókkan dece, ze honókkan dec, honókkan dec loi baijjé de óile, hé decor mazé dhoilla bodhoilla koum ókkol asé de híin, yá musolman ók, yá kuffar ók, yá uggúa zodi ze honó koum ók, Thailand loi zodi honikka baijjé de óile, Indonesia mazé loi honikka baijjé de óile, hítara zetodilla koum ókkol asé, beggúlune uldiyaré ítar ze ducmonor uzu beggúlun hámela goríbou. Aijja añára Rohingya koumottú duwá tinnwá farthi asé, ek farthi loi ek farthi milté nosár, iín kiyólla añára nize yó hoi nofári. Subhánallah. Allaye hédayet douk. Toi híyanolla bóli hoóidde báiyain ókkol, milto nosaádde yián bicí bura hotá, bicí afsúsor hotá. Toi Allaye ziíne aró hodúne héçe bútottu aró muhálef gorér. Yián fura koumoré tará zulúm gorédde. Milto nosaádde noó, fura koumoré zulúm gorédde. Incáalla tuáñrattú ar mila noforibóu. Allaye ziyán goré híyan bálailla goré dé, gomolla goré dé, yiánoré añárattún dilot mazé sofór gorá foribóu. Añárattún bála bála endilla gom gom maincór loiyaré hotábattára hoó foribóu, mocuwara gorá foribóu. Ziín néki dalal malal ókkol accíl, ziín muhálef ókkol accíl, ítarar ehón awaz bári ói giyé goi. Ítara zetodilla bári goríbou gorók goi, Allar hókum ziyán óiye dé, ónor asé híyan, híyanor baáre dúre noloribóu. Só, Suriyar mazé zibá raza óiye, hítare baár decóttu zaiyaré, híte Suriyar mazé zaiyaré 2-4 bosór foijjonto toi accíl, táki baade ahári anjam, ahári anjam hítare ódode oinno ekkán decór hókumote taré 2-4 bosór foijjonto, 10-12 bosór foijjonto ziyólor mazé gólai dil. Ahári ettór mazé gólai eri baade ódode niyoliyaré 4 bosóror mazé ze Rus át accíl, ze Iran át accíl, ze Suriyar raza, híte uggúa mozbut accíl, hítare fúttuntu baijjaiyaré ceththa gorí félaiyé. Añára yó incáalla Mog bagiínoré korifottú korif októr mazé e Mog bagiín dái nofaré dé, iín zai nofaré dé, zalemor fuain ókkol, zulúmkuror fuain ókkol, zenakuror fuain ókkol, e kuffar ókkol iín, iínoré añárattún endilla gorí fiça foribóu dé. Ó Rohingya koum, ar ekkán hotá hoói tuáñrar mottún. Fura duniyai zodi Yuruf, Amerika tíaiyaré zodi añáráre Arkan zodi loi diyé dé, Bangladecót tíaiyaré zodi Arkan zodi loi diyé dé óile, ó Rohingya koum, añárattún ó sissán añárattún nofuraibóu. E mokat de Borma iínoré zetodin foijjonto añára haçi síriyaré uzu gorí nofari, añárattún dilor mazé cánti nuaibóu, añára ocánti mazé zaiyum boi. Hétolla hé cánti híano gorí farifán, diloré buz di farifán, endilla sistem loiyaré añára beggúne kucíc gorí ze zettú fare héttún. Allaye ziyán gorí híyan bálailla óibo, añára dua gorí ze talla, zalla, ze maincólla lussanor, hítare lussanor nofélai, ziyán nize nize ziyán bála báfi fari, yían báfi, au dua gorí. Hár zonolla zedún fura duniyar mazé musolman asé, Folostinor mazé asé, musolmanor beca beci, Israil ókkole bumbari gorér, gura gara masum ókkolore ar motto marer, ítaralla dua gorí. Toi hár faille modot gorí, au añárar Rohingya koumor ziín mujahed báiyain ókkol asé, duwa asé, ítarare aró mozbut goríbolla bóli ar kucíc gorí. Bezinisman ókkol aijja foijjonto fissá. Hétolla hoóidde Allaye beggúnoré hédayet douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.